Phainai 10th September Salamrio Jiban Gan Mungwi Kaisa Panda Khlainani Thangwi Tongo Apandana Rwgwi koktisalo Kaisa Kokthum Panda Khlaikha Art and Aesthetics ni Adongrok Sharat Reang no Khobwi Tei kubun Adongrok Abaikino Panda hasini kubang kok resap kurungrok phaimanjak phainai Abaikino fatar hasini resap kurungrok bu phaimanjak hene saklai jakha Aboni bagino hasini joto lokorok no phaimanjak ni bagi kubung mungnaroka organization committee ni Adongrok Bureau report Chini Khorang Khamni Khorang bai nogo lamsuk jagai phayo ter Bishwakarma mataini tongthok mungo sangsari di goina ganthini chithi mungbai nok nogo luaji mung chengjak phai tongo Bishwakarma matai Auli gananggai ter ni tongthok mungni boyar sipsajak tei bukhawo wajagai tongo sajok mungni kokthai O tongthok mungno teibo sangsarina bagui ma konjasri jewelry tubui phaika kha soton jaknai offer Tongo rangsakni goina ganthini mojuriwo 30% off Bebak paimungo tongnai sokat Rufaini goina ganthiwo tongnai 100% off Tei Tongo kecham kanmanai no selai ketal kanmanai painani sept O joto offer kisa jorani bagui no tongnai 10th September ni simi 17th September jora haike o Bishwakarma matayo goina ganthini sangsamung bai gadaldi logi tongo ma konjasri jewelry goina ganthini borom halokni puitu ma konjasri